Nunc est magistra laeta. Haec est causa. Laeta est quod epistulam longum et bonum habet. Haec est epistola poetae, amici magistrae. Poeta in Italia habitat. Italus est. Incolas Italiae amo. Poeta non est Americanus. Poeta multas epistolas bene scribet. Magistra as epistolas in scala legit. Discipuli epistolas poetae laudant. Poetam videre copiunt. In hac epistola est pictura, pictura parva est. Pictura casae poetae est. Hic habitat hic vir. Aqua quoque est in pictura. Magistra picturam spectat et discipulis ostendit. Interdum epistulas discipulis ostendit. Maria quoque epistulam habet. Pater Mariae hanc epistulam scribit. Maria est laeta ubi pater epistulas scribit. In hac epistula est fabula longa. Haec fabula vitam periculosam nautae monstrat. Pater fabulas saepe narrat. Maria epistulam legit et Carulo ostendit. Julia et Maria et Carolus epistulam legunt et patrem videre copiunt. Fabulas de vita nautae semper laudant. Carolus epistulam non habet, donum habet. Donum est pecunia et puer est laetus. Juliae donum ostendit. Julia quoque donum habet. Donum Juliae est pictura magna et pulchra. Nauta Juliae et Carulo dona dat. Nunc Carolus haec scribit. Tibi, mi pater, gratias ago, quod mihi donum pulchram das. E multis terris pecuniam habere copio. Ego sum discipulus et multa non video. Tu es nauta et multa vides. Britanos, Hispanos, Hibernos vides. Fabulas tuas in epistulis tuis semper lego et laudo. Bene scribes. Vale, pater. E casa Carolus donum portat. Nunc Maria quoque epistulam e casa portat. Et magistrae donum et epistulam puer et puella ostendunt.